Nos wak tambe awe un vonnis, sa si señora tuma nota di dje, segun mi ta laga minister mustra basta mahos. Mi sa si señora pasa dor di dje y ki señora su reaccion riba esaki? Bon, m'a lesa e vonnis berdad despues cu a bira conoci cu e director di Dimas, señora Ruiz Paskel, de caso ki nan a gana su caso contra minister Glenbert Croes. Mi tin cu bisa cu e topico aki, despues di a lesa e vonnis, e ta laga e minister huridicamente na werki, pasobra e puntonan cu minister trece padilanti pa motiva pakico el a bin cu un MB, cu ta un decreto ministerial cu segun e ta kere ta mas halto cu un decreto, un landsbesluit, loke den caso cu nan directora tin. Den e vonnis nan ta bis'é hopi cla cu minister a actua den e caso akinan no solamente contra e landsbesluit di directora, pero tambe contra constitucion y tambe contra e propio Landsverordening Instelling Ministeries cu ta regula e funcion di minister y tur loke ta cay bou dje. Den e caso akinan tambe ta worde treci padilanti cu nan ta constata den vonnis cu minister Carajon hala e directora un banda. E ta worde bisa tambe cu e palabranan aki cu kier a ponele riba un zijspoor. Ke men e no ta confia mas pa su motibonan. I de kaso ki nan a pone otro persona riba dje ku tawata bou di dje, de kaso ki nan señor Wever i tambe su tim. I riba esaki nos frakshon di mas fei basta luna pasá a hasi pregunta, no solamente awoki na mart ultimo ku e diskushon a surgi ora di hala e direktora, fei aña pasá desèmber ya kaba ora ku minister Glenbert Croes a saka e promé MB kaba ku tata wabi wabi ku no tawata nada fuerte hinká den otro, nos a hasi pregunta riba e MB akinan. I e kontestanan ku nos a haña ta komo si fuera ku e por hasi esaki i e ta laga e direktora einan. Despues di tempu nos a wak e direktora el a hal'é un banda. Kon por ta posibel ku minister ta instalá un grupo di trabou, den kaso ki nan promé ku e direktora aden, despues sakando e afó, ato pretendiendo ku e persona ku a bini na kabes Den hierargia lo ta mas halto, bo por bisa, ke direktora mes. I esakinan ta puntonan ku e direktora a bringa òf a trese padilanti den korte, i korte ta bisa hopi kla ku den kaso di Minister Glenbert Croes su ponensianan ta faya. E ta bisa deze betogen falen. Ke men e no ta algu ku ta wanta, e no tin rason. I no solamente esei, e ta bisa e meta di Minister ta ta haar op een zijspoor stellen, hal'é un banda. I den e kaso kinan, si bo kier bai den un proseso asina i si bo ta kere bo tin rason, esaki no tabata e manera korekto. I nos a hasi basta pregunta riba esaki, haña kontestanan no satisfaktorio, mi tin nan tur ku mi kinan, m'a repasá nan tur bèk i asta loke ta strañá mi ta, i mi hasi pregunta riba dje, Minister ta bisa ku den su tim tin un ámtenar di DRH, di Departamento pa Rekursonan Humano, i de e departamentonan ki aki sa bon kla kiko ta e proseduranan aki, kiko ta kon bo ta traha un MB, kiko ta un LB i e leinan. Ke men mas hasi e pregunta kiko ta e konseho di Departamento Rekurso Humano riba e MB aki. A ta e pregunta aki. A hasi e pregunta kinan fe mart binti 22, anto su kontesta tabata simplemente ku tin un miembro di DRH den e komishon aki. Si bèrdat ta tin un miembro, mi no sa, pero e ora e miembro kinan lo mester a bisa nan ku e prosedura di anda kinan di minister no ta korekto hurídikamente. I den e kaso kinan mi por bisa ku loke e vònes aki ta bisa en korto ta ku e minister kinan a faya barbaramente hurídikamente dor di kere ku e por hala un direktora ku tin su landsbesluit un banda. Anto bisando e, bo tin bo salario. Pasobra bo tin bo salario, bo no tin problema tòg? Anto den e vònes ta bis'é nò, un ta solamente pa salario, e ta ku ba hal'é den un banda den su funshon ku e tabata kumpliendo kuné. I akinan ta kaminda ku tin diferente pasadanan ku ta mustra hopi kla ku Minister Glenbert Croes pues a pèrdè su kaso.